Oga therapist. Oh, yes, my brother. I hear say you good for this job. 100%. See, I have 29 years experience in this job. Because wetin I wan talk for here now, I no go fit talk am if she dey here. So you sure say you go fit handle am? My brother, leave talk for very dark man. No problem. See, I'm giving you 100% assurance right now. You see this my wife wey comot here now? Yes. Wey I marry with my hard-earned money. Wey I go her village, her community, with my family, go marry come my house, she dey maltreat me. What? Hey. See, make I tell you, na me dey pay house rent. Na me dey do the house chores. Okay. Na me go go market. Na me go still cook. Na me dey wash all the clothes for house, including her own o. Then if her family people come, na me go wash their clothes. Even the food wey I cook, she no go give make I eat for inside. If you see beat wey this my wife dey beat me, if I pull my shirt for you, you go see mark. No, don't worry. Don't pull it. Don't pull it. I understand. I know how you feel. Na im make I dey tell you whether you go fit handle am. Because everything wey I talk for here now, if she dey here, I no go fit talk am. Okay, I understand. I understand. Eh, my brother, don't worry. I'm assuring you. Oh, but my brother, this thing I just said, eh? From the look of things, don't you think this your wife was a man before? I wonder o. Because I'm wondering how somebody you use your hard-earned money to pay her bride price is maltreating you like this. Come on now. Ah, for me. For you. Predator energy drink. Hey, ah, my brother. This your wife is a very caring somebody o. Very, very. Hey! My sister, your marriage will move forward o. Thank you very much. Yes, you go move forward. Drink finish and make you get energy. When you drink am finish, you go tell me which of your mama be man before. Okay, okay. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Hey. Drink up, yeah, drink more, more, more. Drink again.